Мордовиянь кезэрень ошсонть коень коряс инжетне вастыть кшисэ салсо, шумбракстнема вал марто пшкалить мокшонь, татаронь, рузонь кельсэ. Программань васенце тешксэсь Ушаковонь лемсэ историко-краеведческой музеень содавтомась. Самай тесэ ванстовить лия ёнов а молиця экспонатт ды документт, конат сюлмазь Россиянь государствань эрямопингенть марто. Инжетнень валост коряс те музейсэнть эряви улемс республиканок эрьва тонавтницянтень. Истят вастовоматне лездыть кастомс тиринь масторонь вечкиця ломанть. Промксонь ютавтомань таркакс Темниковань буесь кочказель а стяко. Тесэ арсезель ветямс домка кортамот патриотизмадо. Те симба пек содов национальная культурась и патриотическое воспитание. Сейчас мес ведь кельгемась оцю родинать и ушоды зярдо ломанть ули кельгемац. Есть афоцю вастынсты госсон шачсь, кассь, кельгемацесь келенсты, ись культурансты, ись так-то. Те пек сотневть не понятиятне. Зярдаш кельгема эсь родной васти, вряд ли кармай улеме кельгема сядоцюти, то есть отечество ти, народ ти, ись так-то. Нина Кулькова вейсэндявксонь Темниковасо отделениянь прявтось тешксты, районсонть касы виевгады кадетэнь, поисковикень, юнармеецэнь движениясь. Ветяви покш важодема армияв молемадо икеле од ломантнень марто. А кадновить ве ёно ветеранонь советнэяк. Редявикс тев тиринь масторонтень вечкеманть кастомасо топавты Краснослободскоень епархиясь. Ялатеке васенце таркасо те рисьмесэнть ашти кудораськесь. Ансяк вейсэнь апак лотксе важодемань ветямось максы покш цётамот. Мы сейчас с вами должны, используя тот богатый опыт, дать ту необходимую услугу нашему государству, чтобы сохранить ее целостность, чтобы обеспечить безопасность наших граждан, чтобы приумножить те традиции, которые были сформированы нашими дедами и отцами. Промксонть лувсо исполкомонть пельде яволявтозель республикасонок ковонь перть патриотизмань ды ломанень вейсэндямонь уроконь ютавтомадо пшкадема. Вот это обращение, я думаю, что э, немножко всколыхнет наше общество, немножко э, увеличится патриотизм в нашем обществе, немножко этим, тем самым мы можем поддержать и нашего президента, и в целом нашу национальную родину. Ковонь перть молиця патриотизмань уроктнень кирдезь весе пурнавозтне. Учови, васенце мероприятиясь юты Темниковань районсо. Те направлениясь и не мероприятиятне ютавтовить аволь ансяк вейке месячниксэ, не мероприятиятне, конатне эрявить ютавтомс эрьва уроксо, эрьва чине и эрьва ие. А те месячникесь сон минек максы еще вейке истямо возможность, чтобы те направлениянть лангс седе домкасто варштамс. Бути эйкакшось карми вечкеме эсензэ тиринзэ келензэ, эсь кудораськензэ, эсь Моданзо, конанть лангсо сон чачсь, кассь, конанть лангсо сон эри, чийни, сестэ мон арсян, минь эйкакштнень марто карматано седеяк тов тееме покш эскелькст те ёнксонть коряс и кеман, минек тевтне сынь кармить молеме икелев и Саран ошонь ды минек Мордовия Республикань весе тонавтома школатнесэяк те ёнксось карми ансяк максомо эсензэ лезэв тевть. Тиринь масторонтень вечкеманть кастоманзо, тиринь культуранть ванстоманзо кис активисттнэ казезельть ведомствань казнесэ. Теде башка, маласо шкастонть эрзя-мокшонь раськень вейсэндявксось аноксты од тешкс, Гордость нации медаль. Ольга Чернова, Максим Кияйкин, Мордовиянь кулят, Темниковань район.